嗨，大家好，我是教了7年 PTE 的 Irina。DI 中的常考符号一共有5大类。第一类，温度计量 ，degree Celsius。Celsius 可以拆分为 Celsius。Degrees 和后面 Celsius 连读，只读一个 s。Degree Celsius。16 degree Celsius。Fahrenheit 就是费伦海 ，Fahrenheit。Temperature measured in Fahrenheit。第二类，货币 ，pounds 就是胖子 ，pounds per week in 2014 to 15 prices。Euro 50 euro。Euro 的复数可以加丝，也可以不加，官方的用法是不加，所以在这里我们也不加。Dollar $2000，复数记得要加丝。第三类，重量单位 kilogram， 注意中间是 kilo， 不是 kilo。Kilogram 9000 kilograms， 复数记得要加丝。Pounds 和英镑是同一个词，不能直接读 lbs， 因为它的发音本身就是 pounds。11.9 pounds。第四类，长度单位 feet1483 feet。Inches 5 inches。Kilometer 或者 kilometers， 两个读音都是对的。在考试当中，无论用哪一种，电脑都会识别。我个人比较喜欢用第二种 kilometer。1,386 million cubic kilometers。Millimeter 米粒和米粒一样长的就叫毫米。Millimeter。Precipitation in millimeter。第五类，数学符号 over 85。Negative -20。Greater than less than。Age greater than 65 is 900 million. Age less than 45 is 1 billion. Equal 1 dot equals 1,000 people. Percent 26%。注意具体数字后面的百分比符号不用 percentage。